Eelmisel nädalal käisime Pärnus Niidupargi elamukvartalit uudistamas. Täna jälle kinnisvaralugu Pärnust ja oleme Vanasadama kvartali ehitusplatsil. No kui üldse rääkida eksklusiivsetest ehituspaikadest, siis see on seda kindlasti. Meri lähedal, sadam lähedal, jahtklubi lähedal, kesklinn lähedal. Siin on kõik lähedal. Uurime asja lähemalt. Asume siin Pärnu südalinnas, kohas, kus avanevad kaunid vaated otse jõele, Pärnu jahtklubile, Vallikäärule ning ka kaugusest terendavad muulid. Siin Vanasadama kvartali läheduses siis asub ka Pärnu jahtsadam ja Vallikääru sadam ning tulevikus on see planeeritud kvartali oma jahtsadam ehk tegelikult tulevane koduomanik saab randuda oma valge jahiga otse koduakende alla. No siia ei tule ainult mitte kodud, siin tegelikult tuleb ühtest veel. Ja siia tulevad ka lisaks eluruumidele veel äripinnad ning samuti ka tegelikult kõik see Vanasadama kvartali ümbrus taas avatakse Pärnu linna elanikele. Seda sorti kinnisvara tegelikult mulle tundub, et on ebatavaline, eksklusiivne mitte ainult Pärnu mõistes, vaid kogu Eestis. Ja ta on tõesti väga ainulaadne ja eriti oma asukoha poolest, et kõik asub väga lähedal ja just ütleme, Vanasadama tüüpklient on ka see, kes armastabki nii-öelda mugavusi, et astub kodust välja ja kõik on käejala lähedal. Kesklinna on siit umbes 5 minutit, nii et võiks isegi öelda, et kiviviske kaugusel. Vanasadama kvartalisse tulevad 1-5 toalised korterid ning erinevatest korteritest avanevad väga erinevad vaated, kes soovib jõevaadet, kes soovib Vallikääru vaadet, kes soovib nautida suve pealinna imelisi päikeseloojanguid, siis kindlasti tasub endale siia Vanasadama kvartalisse kodu soetada. Kuna see koht on selline eksklusiivne, siis tekib kohe küsimust, et siin on kindlasti ka mõned sellised magusamad palad, mis on kõrgemal ja suuremad. Suuremad jõevaatega penthouse'id on küll juba müüdud, aga saadaval on natukene väiksemaid 3-toalisi kortereid ja kes siia etappi endale veel kodu ei jõua soetada, siis kindlasti järgmine etapp. Teine etapp on planeeritud lähima paari aasta jooksul ja ühtlasi ka kvartali lõpetamine. Räägime natukene ka selle maja arhitektuurist. See on pilku püüdev ja natuke eriline. Kvartal ise on saanud tegelikult inspiratsiooni Euroopa vanade sadamalinnade atmosfäärist, aga maja on inspiratsiooni saanud laevamotiivist ehk et tegelikult hoone iga osa on rõhutatud erinevate viimistlusmaterjalidega. Ja selle maja on projekteerinud arhitektibüroo Arhitekt Must. Kogu kvartal on arhitektuurikonkurssi võidutöö ja see annab kindlasti Pärnu südalinnale väga palju plusse juurde. Sellega on Vanasadama kvartalil siis tiir peal, õnnestus ka ronida siia kõrgele katusele, kus on imeline vaade erinevates suundades, nii et tulevased korteriomanikud saavad tõeliselt häid vaateid nautida. Sellega aga Pärnu kinnisvarapärlid ei lõpe. Järgmises saates läheme külla Valgre elamurajooni.